Dumela rra. Ahee, dumela mma. Ke go bona o bala. Mafoko a mpolelela gore ke ka ntlha ya mfa Modimo o ile wa romela morwa ona Jesu Kriste mo lefatsheng leno go swela maleo a rona. A o no o itse gore Jesu o kokotetswe mo sefapanong? Nnyaa rra. Ke eng fa batho ba ne ba mo galefetse jana? Mme utlwa, reetsa. Jesu Kriste o ne a inetse go swa, o swetse wena le nna. A swela nna ka ntlha yang? Bogologolo tala Modimo o ne wa dira legodimo le lefatshe le dilo tsotlhe, morago wa dira monna a le mongwe, mme wa tloga wa dira mosadi, mme wa monela monna. Leina la monna e ne le Adama, mme mosadi e ne le Eva. Ba ile ba tlhoka go utlwa Modimo, mme ba kgaogana le one. Mongwe le mongwe yo tsetswe morago ga boleo ba ga Adamo le Eva, ka ntlha ya moo ba kgaogantswe le Modimo. Adamo le Eva ba nna le ngwana, mme bana ba ba ileng ba latela ba nna bantsi, mme ba tlogela Modimo, mme ba dira bosula. Morago ga nako eo Modimo wa romela morwalela o motona, mme wa senya batho botlhe. Wa boloka monna a le nosi fela e le Noa le mosadi wa gagwe le barwa ba bararo le dingwetsi tse 3. Mo bathong ba ba ferang bobedi ba ga tswa batho ba bantsi go feta ba pele. Botlhe ba ne ba bua puo e le nngwe fela. Gape batho ba nna kgatlhanong le Modimo, mme ka nako eo Modimo wa dira gore ba bue dipuo tse di farologanyeng, ba be ba kgaogana ba phatlalla le lefatshe. Modimo wa bona monna mongwe a bidiwa Abrahame, yo o neng a mo ikanya. Abrahame o ne a tlhaloganya gore tsela ya Modimo e siame. Modimo wa bona gore Abrahame le ba lelapa la gagwe ba batla go mo obamela. Modimo wa itlhaolela Abrahame le ba lelapa la gagwe gore ba nne ba one ka mokgwa o tlhaolesegileng. Modimo wa neela molao. Molao o ne o siame. O ne o kwadile mo matapeng a maphaphathi a le 2. Modimo o dirile melao gore batho ba tle ba itse go tshela sentle. Modimo wa re, fa le tlola melao e, le tla otlhaiwa. Ke molao wa Modimo. Modimo wa re, ke nna Modimo o le mongwe fela wa nnete, o seka wa obamela Modimo ope o sele. O seka wa betla legong kgotsa letlapa kgotsa sengwe se sele go se obamela. O seka wa bitsa leina la Modimo mo go sa tshwanelang. O seka wa lebala go ikhutsa ka letsatsi la Modimo, letsatsi le le boitshepo, mme ke la kobamelo. O gopole rrago le mmago ka tshiamo, mme o ba tlotle. O seka wa bolaya motho. O seka wa tsaya mosadi wa motho yo mongwe kgotsa monna wa motho yo mongwe. O seka wa utswa. O seka wa bua maaka ka ga mongwe ka wena. O seka wa eletsa
go tsaya se e leng sa mongwe ka wena. Molao wa Modimo o siame. A batho ba ile ba o obamela? Nnyaa, batho ba ile ba tlola molao wa Modimo. Batho botlhe ba ile ba roba molao wa Modimo. Nna le wena re robile molao wa Modimo, mme re etsa go ne go na le a le mongwe fela yo o neng a itekanetse a obamela molao wa Modimo. Leina la gagwe ke Jesu Kriste. Ao, a ke lone lebaka le le dirileng gore Jesu a re swele? Ee, ka gonne Jesu o ne a sena boleo. Ke ene fela yo o neng a ka tsaya kotlhao e neng e re lebaganye. Ka ntlha ya moo, Jesu Kriste o ratile go swa boemong ba gago le nna. Fa ruri re ikwatlhaela re inyatsa maleo a rona mme re batla go obamela Modimo, jaanong re ka kopa Modimo go re itshwarela le go tlosa bosula ba rona. Re ka obamela melao ya Modimo jang? Ga re ka ke ra obamela melao ya Modimo ka thata e leng ya rona. Re tlhoka Jesu go re thusa. Fa re amogela Jesu mme re mo ipolelela gore re tlotse melao ya gagwe, ke gone Modimo o tla re itshwarelang. Leso la Morena Jesu Kriste le tlosa boleo botlhe ba rona. Jesu a re thuse go tshegetsa melao ya Modimo, gonne Jesu o tsile gape a tshela go tswa mo baswing. O na le thata ya go re boloka mo go leofeng. Fa re raelwa go leofela Modimo, re ka kopa Jesu go re thusa. O tla re thusa ka gale fa re mo kopa. Re ka itumela ruri fa re obamela Modimo, mme re ikanya Morena Jesu go re tshola re mo setse morago mo tseleng e mo itumedisang. Tsala ya me, ke rata go bolela ka sengwe se se gakgamatsang se se kileng sa dirafala mo lehatsheng le. Le fa se gakgamatsa jaana, se santse se tlhomamisega. Ke rata gore o se itse ka gore fa o ka se amogela, se tla go tlisetsa kagiso le boipelo. Ke sefe? Ke se. Monna yo o bidiwang Jesu Kriste o tsogile mo baswing.
a ga a ka a swela mo mokgorong. Go ntse jalo, mme morago ga malatsi a le mararo o ne a tsoga mo losong. Selo seo se diragetse bogologolo. O itse jang gore se boammaaruri? Mosadi mongwe yona a bidiwa Maria o ne a ya kwa phuphung le ditsala tsa gagwe, mme ba fitlhela go sena ope mo go yone. Petere le Johane le bone ba fitlhela go sena sepe mo phuphung. Gongwe setopo sa ga Jesu se ne se utswilwe. Go ne go sa ka ke ga kgonega, masole a ne a disitse lebitla. A mme bangwe ba kile ba bona Jesu morago ga a sena go tsoga mo losong. Ee, batho ba le bantsi ba ne ba mmona. Pele Maria o mmone kwa lefelong le a neng a fitlhetse kwa go lone, morago Petere le ba bangwe ba mmona. Gape a bonwa ke kgobokano ya batho ba ba ka nnang 500. Gongwe ba ne ba bona sepoko. A o ne a na le mmele jaaka motho yo o tshelang? Ee, o ne a na le mmele, e ne e se sepoko. Monna mongwe yo o neng a bidiwa Tomase o ne a kgona go tshwara mmele wa gagwe. Jesu ene o ne a ja le ditsala tsa gagwe. Sepoko ga se ka ke sa tshwarwa, ebile ga se ka ke sa ja. Mme o ne a katisiwa jang mo losong? E ne e le morwa Modimo, ka jalo loso le ne le sa kgone go mo tshwara. Tsogo ya gagwe e ne a supa gore o fentse loso. Lentswe la Modimo la re, fa Jesu a sa tswisiwa mo losong, ga lona poloko. A Modimo o bakwe, o tsogile, o na le nonofo e fenyang loso. A mme bakriste ba boifa loso? Nnyaa, mokriste wa boammaaruri ga a tshabe go swa. O a itse gore o tla tlhamalela kwa legodimong fa a swa, go ya go tshela le Morena Jesu ka boitumelo le ka bosakhutleng. Kgaolo ya ntlha e fela fa re etsa kgaolo ya bobedi. Kgaolo ya bobedi. Jesu o kae mo lobakeng lo? O kwa legodimong. Fa a le gore o kwa legodimong, go raya gore o kgakala le batho ba gagwe ba mo lefatsheng. Ga go a nna jalo. O kwa legodimong, mme gape o tshela mo pelong ya mongwe le mongwe yo o mo ikanyang. O re ruta thato ya gagwe, mme o re nonotsha gore re se ka ra fapoga mo tseleng e yang legodimong. A mme Morena Jesu o tla boa tla gape mo lefatsheng? Fa lefatshe le fela, o tla boa, a tla go tlhatlhoba batho botlhe, ba ba shuleng le ba ba tla bong ba tshela. O tla romela ba ba bosula ko Satane a leng teng. Ba ba neng ba mo tshepa ba tla nna nae kwa legodimong ka bosakhutleng. O tla tla leng? Ga go ope yo o itseng. O re boleletse gore re nne re ipaakantse le gore re dire se se molemo mo matlhong a gagwe, gore re se ka ra tlhajwa ke ditlhong go kopana naye. Ke gone mo kope gore a go itshwarele dibe tsa gago, a ba a go fe pelo e ntšha gore o nne ngwana wa gagwe. Satane o
Thapelo ke puisanyo le Modimo. Fa re amogela Jesu jaaka morena wa rona, re be re mo tshepa gore boloka mo maleng a rona, re nna bana ba Modimo. Jaaka bana ba Modimo, re ka bua le ene ka ga sengwe le sengwe mo botshelong. Go a tlhokagala thata gore batho mo lapeng ba buisanye, gape gore mongwe le mongwe a dire se se tshwanetseng, go tshwanetse go nna le dipuisanyo kana puisanyo. Go a tlhokafala gore re bolelele Modimo ka fa re ratang ka teng dilo tse di molemo tsa re letlang go di akola, ditlhapi, dikoko le lesika la tsone, diphologolo tsa naga, maungo le tse dingwe. Di tlhodilwe ke ene gore re di akole. Wa di godisa gore re di dirise. O re sireletsa mo dikotsing le mo malwetseng. O molemo mo go rona, ka jalo re tshwanetse go mo leboga. Gone go na le nako tse dingwe tse re tlhokang, mme ke yone nako e re tshwanetseng go kopa rra rona wa legodimo gore na dilo tse re di tlhokang. Bana ba rona ba re kopa dijo, mme re ba di neele. Ga re ba fe dilo tse di sa ba siamelang, mme fela jalo Modimo ga o batle gore fa dilo tse di sa re siamelang. A o na le mathata? A o na le poifo? Bolelela Modimo. Modimo o itse go rarabolola mathata otlhe. O tla go naya bopelokgale a ba go golole mo poifong. Re tshwanetse go akanyetsa ba bangwe le go kopa Modimo go ba thusa. A o tlhoka botlhale mo Modimong? Bo kope mo go ene gonne o rile o tla bofa mongwe le mongwe yo o bo kopang mo go ene. A o fositse? A utlwa botlhoko ebile o batla go baakanya seo se fositseng? Bolelela Modimo mo kope boitshwarelo. O tla tlhatswa pelo ya gago. Re ka nna le botsalano le Modimo fela fa re itshwaretswe ebile re tlogetse boleo jwa rona. Tsatsi le letsatsi re tshwanetse go bua le Modimo. Fa re tsoga, fa re le mo tirong, kana re le mo tseleng. Re ka bua le Modimo ka nako tsotlhe. Modimo o kgona go utlwa mongwe le mongwe yo o buang nae. O tlhaloganya dipuo kana diteme tsotlhe. O rata batho botlhe. Ebile o emetse bontsi jwa rona batho go bua nae. Mme pele re tshwanetse go tshepa Jesu. Fa re mo tshepa, re mo kopa go re amogela, o tla re amogela go tsena mo lapeng la Modimo. O tla itshwarela dibe tsa rona, o tla re reetsa fa re bua nae, o tla re tlhokomela, a re thusi fa re mo kopa. Modimo o file rona bana ba gagwe moya wa gagwe go re thusa fa re rapela. O tshusitse morwawe Jesu mo losong, mme jaanong Jesu o tshelela go re rapella. Ke gone a re tleng mo Modimong go bona thuso mo nakong tsa letlhoko. Ngaka Moloi, kwa South America mo morafeng wa mawaiwai,
go ne go na le monna mongwe a bidiwa Elka. E ne le ngaka mollo ye nonofileng, o ne a fodisa batho ba le bantsi. Ke rata go go bolelela ka ga gagwe. E rile a ka sentse a le ka wana, a lora ile go tsoma dikolobe tsa naga. E ne a rantse a tsamaya mo nageng, a fitlhela serapa sa dikolobe. A tsholetsa bora jwa gagwe go di fula, mme bora jwa gana go raga motswi. Fa dikolobe di sia, e tona mo go tsone ya ema ya leba Elka ya bua ya re, "O se ka wa re fula. Re folosetse maungo re je. Nna ngaka moloi mme morago ga moo, o se ka wa ja nama ya rona. Fa o ka e ja, o tla swa." Ke yone toro ya ga Elka eo. Tsatsi le le latelang a tswa ya go tsoma, mme a bona dikolobe tsa naga. A tsholetsa bora le motswi, a fula, mme a fosetsa kgakala. A leka gape, mme a fosa. Kolobe e tona mo go tsone ya ema fa pele ga gagwe, mme le gaufi fela thata. Elka e supa. A re thwa! Motswi a tlhamanela kwa kolobeng, mme a o bona ka pela o fapoga kolobe. Elka ipotsa gore go diragala eng, a se ke a tlhaloganya. Mme a ba simolola go tshoga. E rile a boela ko motseng, a ya kwa go nka dilatlha. A mmolelela gore o lorile eng le gore go diragetseng motshegare kwa nageng. Mme nka dilatlha a moraya a re, "O tshwanetse go nna ngaka monna Elka. Mowa wa kolobe tla nna mothusi wa gago yo o kgethegileng." Elka o na nna ngaka, a ithuta dipina tsa teng, mme a dirisiwa ke badimo fela thata. A fodisa tota, mme a tuma kgakala le gaufi. Go ise go e kae, banna bangwe ba tla go bolela mawaiwai ka ga Jesu morwa Modimo. Elka a utlwa ka fa Jesu a neng a fodisa batho ba le bantsi ka teng. Jesu na a fodisa le malwetse a maswe tota. O ne a sa dirise marapo, le fa e le misi kana mesidi, le fa e le dipina. O ne a bua lentswe fela, mme ka ponyo ya leitlho bolwetse bo ne bo fola. Elka a akanya, mme a ipolelela a re, go raya gore Jesu o nonofile ebile o molemo. Banna ba ba bolelela Elka go kgaogana le badimo. Ba moraya ba re, "Jesu ga a utlwane le badimo. Se ba tshabe, sala Jesu morago." Ba boa ba bolelela Elka gore, "Jesu morwa Modimo o thusa botlhe ba ba dumelang mo go ene, le gore ke ene a le esi yo o tshwanetsweng ke go obamelwa." Mosadi wa ga Elka a moraya a re, "Elka, gakologela gore ngaka nngwe le nngwe e kgaoganang le badimo e swa lesu le le setlhogo." Elka a re, "Ee, go ntse jalo, go boammaaruri." Mme mo tenteng, Elka o ne a itse sentle gore go ka siama go direla Jesu e seng badimo. Elka a ipotsa a re, "Jaanong ke tla dira jang? A ke tla swa?" Ka letsatsi lengwe a leka o ne a tsamaya a le nosi mo nageng. O ne a akanya ka sa se ithutileng ka ga Jesu le Modimo. Modimo o dirile ditlhare tse, dinonyane le diphologolo. O dirile le lone letsatsi tota. Modimo ke kgosikgolo ya tsotlhe, o siame. Badimo ba bosula, ke a ba tshaba, mme ga ke tshabe Modimo. Mme a ema, a leba kwa legodimong. A bua le Modimo a re, "Ke nna a leka, ke ikaelela go latela Jesu. Nthusa gore ke tlogele tumelo ya badimo le tsone ditaola tota." Ka bofefo batho ba motse ba utlwa ka ga maikaelelo a ga a leka. Ba moraya ba re, "Se dire jalo tsala, o tla swa. Ke mang yo o tla re fodisang malwetse a rona fa re lwala?" Mme ena a tswelela fela a boloka maikano a gagwe. Mongwe le mongwe o ne a lebile jaaka a neela kgetsi ya gagwe ya bongaka go batho ba ba neng ba ruta ka ga Jesu. Mme a bolelela mongwe le mongwe gore fa ba lwala ba seka batla kwa go yena, ka gore ga a tlhole e le ngaka, gape ga a tlhole a dupa balwetsi. A re, "Ga ke sa tlhole ke le ngaka, jaanong ke latela Jesu." Batho ba ne ba letetse go bona a leka a swa, mme a leka o ne a sa boife, le gone o ne a sa utlwe botlhoko. A re a batho a re, "Le lona latelang Jesu. Jesu o tla tlosa maswila otlhe a lona." Ka letsatsi lengwe dikolobe tsa tsena mo motseng. Batho ba lela ba re,
ai ijowe jaanong a leka o tla swa dikolobe di mo latetse mme a leka o ne a seka a iphitlha a tsaya tlhobolo ya gagwe a siana a ya go kopana le dikolobe a bona kolobe ele e tona a re thu kolobe ya pirigana ya swa thu ye nngwe ya wela fatshe ya swa a di tsaya a di isa kwa mosading wa gagwe mme ba mo thusa go di isa kwa mosading wa gagwe mosadi a pa nama mme a leka a ja nama e ntsintsi fela thata batho ba ne ba ntse ba re jaanong o tla swa mme a leka a se ka swa selo se dirafetse dingwaga tse dintsintsi tse di fetileng badimo ba ne ba seka ba bolaya a leka modimo o ne wa mo sireletsa gompieno bontsintsi jo bogolo jwa batho ba batla go dumela mo go Jesu ga bana go tlhola ba bolana gongwe ba tagwa le fa le go bua bosula gongwe go utswa Jesu o tlositse masula otlhe a bone ba utlwa lentswe ja ga Jesu mme ba itumela fela thata go na le boammaruri bo le bongwe fela ke modimo le morawe Jesu ke ena fela yo ka re thusang batho botlhe ba dumela mo go Jesu banna basadi le bana Jesu o batla go nna mmoloki wa gago le wena fa a swa mo kgorong o ne a swela wena o tsere kwa tlhao ya maleo a gago fa o dumela o tla go naya botshelo Jesu ka boyena o tla tshela mo go wena o tla go itshwarela mme a tsenye boitumelo mo pelong ya gago o tla go thusa a ba go sireletsa bua le ene o tla go utlwa fa a swa mo mokgorong o ne a swela wena o tsere kwa tlhao ya maleo a gago fa o dumela o tla go naya botshelo o tla go itshwarela mme a tsenye boitumelo mo pelong ya gago o tla go thusa a ba go sireletsa bua le ene o tla go utlwa tsala ya me ke a go botsa potso e batho ba bantsi ba sa ka keng ba ya araba mme ke potso eo mongwe le mongwe a tshwanetseng go ya araba a o ya le godimong lefoko la modimo le re bolelela gore re ka itse jang la ntlha o tshwanetse go nna mo tseleng e e siameng bebele ya re dumela mo pelong ya gago mo go Jesu mme o mo ipolelele ka molomo wa gago gore modimo mo tsositse mo baswing mme o tla bolokega Jesu ke tsela o rile ke nna tsela ga go motho ope yo tlang kwa go rarafaise ka nna ga go tlhokege moitshepi ope gongwe mopresiti kampo moemedi gonne Jesu Kriste a le nosi ke ene tsela e yang go modimo fa o ipobotse gore o ne o le moleufi yo o latlhegileng mme o amogetse Kriste go nna mopholosi wa gago o na le tshimologo e e siameng go ya le godimong mme o bile o mo tseleng e e siameng go tla nna le letshwao le le kwa ntle le batho ba bangwe ba tla le bona ke botshelo bo bo fetogileng le ba o bone gore a botshelo ba gago bo farologana fa o sale o dumetse modimo ga o ikaelele go itshwarela boleo ba gago bo bo fetileng fela mme go dira motho yo mosha batho ba bantsi ba gopola gore fa ba oketsa borapedi ba bone ka dilo di sekae mo botshelong ba bone ba boleo mea ya bone e tla bo e falotse kwa tlhao le seka la silofadiwa gonne borapedi ga bo kake ba le pholosa Kriste fela a ka le pholosa mme ge a dira o go ntlafatsa ka mogare wa fetoga o siamisa dilo le mongwe ka wena o nna le phetogo e mpšha dikeletso tse dintšha le boitumelo bo bosha
Tsela ya boraro, o ka itse gore o pholositswe le gore o mo tseleng e yang le godimong. Ke ka letshwao le le mo teng le le bidiwang bosupi ba moya o boitshepo wa Modimo o tlang go tshela mo teng ga pelo ya gago. Se se tlhomame, o na le tlhaloganyo ya go nna wa Modimo. Ga gona bodutu jaanong, o ngwana wa Modimo, ke rrago. O buisana le ene ka lerato le kutlwisiso, mme o bile o ka lebagana le lefatshe lotlhe o sena poifo. O na le kgomotso le kagiso. O itse gore maleo a gago otlhe a itshwaretswe. Leba botshelo ba gago mme o bone gore a o na le matshwao a mararo a, gore a o mo tseleng e yang le godimong. A o simolotse sentle ka go kopa Jesu Kriste go go itshwarela maleo otlhe, mme o dumele gore o dirile jalo. A botshelo ba gago bo fetogile, mme o tshela jaaka a rata gore o tshele. A o na le kitso eo mo pelong ya gago, a o wa gagwe, le gore jaanong ene o tshela mo teng ga gago. Tsala ya me, fa o sa bone matshwao a, tla kwa go Jesu gone jaanong mme o itshwarelwe. A re maleo a bone ga a kitla a gakologelwa ka bosakhutleng, ba tla itshwarelwa fela. Simolola mo tseleng e yang le godimong. Dumela rra, o ke go bona o bala mo Baebeleng. Mafoko a tshwana le dijo mo moyeng wa me, a mpha nonofo. Mpalela tsala, le nna ke wa ga Keresete.
o utlwile go buiwa ke bone ba bogologolo, o seka wa bolaya, mme ene yo o bolayang o tla bo a le molatong wa katlholo kgotsa tshekiso. Mme ke go raya kere ene yo o galefelang morwarragwe kwa ntle ga lebaka o tla nna mo molatong wa tshekiso. O utlwile fa gotwe ke bone ba bogologolo, o seka wa dira boaka. Mme ke go raya kere le fa e le mang yo o lebang mosadi mme a mo eletsa, o setse a dirile boaka le ene mo pelong ya gagwe. Mme fa leitlho la gago la moja le go kgoreletsa le gonye, o le ntshe mo go wena, o le latlhe, gonne go molemo mo go wena gore mongwe wa gaeno a nyelele, e seng gore mmele otlhe wa gago o latlhelwe mo diheleng. O utlwile fa go buiwa gore o rate mongwe ka wena, mme o tlhowe maaba sera sa gago. Mme ke go raya kere o rate maaba wa gago, o tshegofatse ba ba go hutsang, o direle ba ba go tlhoileng tshiamo, o rapelle ba ba sa go direleng molemo, mme ba go bogisa. O tsala ya me, mafoko a ga Jesu a kwa godimo thata. Fa ke a utlwa ke tlhabiwa ke ditlhong, gonne ke itse gore ga ke a boloka. A go a kgonega tota go a obamela? Ke potso e ntle thata. Mafoko a gagwe ga a ka ke a obamelwa ka botlalo fa e se Jesu ka nosi. O raya jang? A o batla gore re dire sengwe se re ka sekang ra kgona go se dira? A ga a batle gore re obame? Ee, Modimo o laela gore re obamele lefoko la gagwe, le fa e le Jesu fela a kgonang go dira jalo. Mme fa o le mokreste wa boammaaruri, Jesu a tshela mo pelong ya gago, ineele ene gotlhelele, o tla dira gore o ikobe. Reetsa mafoko ano a ga Jesu, ke nna Mofine, lona le Dikala, yo nna mo go nna le nna mo go ene. O tla ungwa segolo maungo a mantsi, gonne kwa ntle ga me ga lo ka ke lwa dira sepe. Fa lo nna mo go nna le mafoko a me a le mo go lona, lo ka kopa se lo se ratang, mme lo tla se direlwa. Mme nka nna jang mo go Keresete? Karolo ya ntlha e fela fa, re etsa jaanong karolo ya bobedi. E ke yona karolo ya bobedi. Mme nka nna jang mo go Keresete? Ka tumelo. Gakologelwa letsatsi la ntlha fa o amogela Jesu, gonne o ne o itse gore ga o ka ke wa ipoloka. O ile wa ikanya Jesu. Ke yona tsela ya letsatsi le lengwe le le lengwe ya go fenya boleo. Ikanye thata ya ga Jesu. Fa o ikutlwa o le bokoa, gopola mafoko a, ke kgona tsotlhe ka Kriste yo nthatafatsang. Ga e tlhole e le nna, mme Kriste o tshela mo go nna. O, ke simolola go tlhaloganya le go utlwisisa. Re tshwanetse go tlatsa dipelo tsa rona ka mafoko a ga Jesu le go letla Jesu go tshela mo go rona. Fa Satane a nthaela gore ke dire boleo, a nka kopa Jesu go nthatafatsa. Ruri, o tla ikutlwa o itumetse gantsi-ntsi. Gantsi Satane o tla go raela, mme matshwenyego a tla tla mo go wena. Mme re tsamaya ka tumelo e seng ka pono. Ke seo se dirang gore o nne o itumetse ka metlha. O batla gore o mo ikanye, gonne o rile, bonang ke na le lona ka metlha. O Jesu lo itumele,
Jesu ene yo senatla. Bogologolo Modimo o lebile batho botlhe mo lehatsheng. Wa tlhomogela pelo banna botlhe le basadi le bana ba baneng ba tshela mo dikgaolong tsotlhe tsa lehatshe. Wa bona gore dipelo tsa bone di kgakala nao. Wa lemoga gore dipelo tsa bone di aperwe ke poiho. Dipelo tsa bone di ntshwahaditswe ke boleo. Botlhe ba boiha ka ga dilo tsotlhe di le dintsi. Modimo wa ba utlwela botlhoko botlhe le ka ga wena le nna jalo. O ne o utlwisiwa botlhoko ke eng? Modimo o ne o itse gore Satane o re golegile ka ketane e nonofileng, mme ga a batle gore golola. Mme ebile Satane o gogela batho go sele go ba kgaoganya le Modimo. Modimo o rile, ke rata go bogolola dikgole tsa batho ke ba busetsa kwa go nna. Ke tla romela morwake go ya go ba direla jalo. O lekana le nna. Leina la gagwe ke Jesu. Jesu a tlogela maemo a gagwe ko legodimong mo go rraagwe e bong Modimo, mme a tla mo lehatsheng leno. A tlhakana le batho, a nna motho tota, o ne a bile a le Modimo. Jesu o senatla, o nonofile gore golola mo botshwareng ja ga Satane. Mme hela gore a tla re golole, e rile tsatsi lengwe Jesu a swela mo sehapanong, mme loso la seka la mo tshwarelela. Jesu a tsoga mo phupung. Ka go dira jalo, Jesu a thuba nonoho ya ga Satane. A ba thuba le dithata tsa ga Satane le tsa mewa ye e bosula. Ke eng a kgonne go dira jalo? Jesu o nonofile go heta Satane. O nonofile go heta mewa ye e bosula yotlhe. Jaanong re etsang ka ha Jesu a kgonneng ka teng go leleka mewa ye e bosula. Kgaolo ya ntlha e helela ho. Re etsang kgaolo ya bobedi. E ke kgaolo ya bobedi. E rile tsatsi lengwe mongwe monna a sianela ko go Jesu. Monna yo a goa ka itshega ka dithipa. O na dirisiwa jalo ke eng? Ke gore o na laolwa ke mewa ye e bosula. Mewa ye ne e batla go mmolaya. Jesu o na sa e tshabe. A tumela monna yo, mme a bua a re, mewa ye e bosula, tswang lo tlogele monna yo. O rile a lohela. Gone ho hela mewa ye e bosula ya tswa mo monneng yo ka bonako. Gono go le jaaka lesedi le tla, mme lehihi le tla bo le tshaba. Ha Jesu a tla, mewa ye e bosula e tla bo e tshaba. Jalo ke monna yo o na a gololesegile yo a tla ko go Jesu, mme a re, ke a leboga Jesu, jaanong ke motho yo moswa. O lelekile mewa ye e bosula. Jaanong ke batla go go latela ka dipaka tsotlhe. O tla nna morena wa me ka malatsi otlhe. Jesu ke ene yo senatla, yo tsileng gore boloka wena le nna. Ha o bua ka thapelo le Jesu, o molopa go nna morena wa gago gompieno, le wena o tla go golola.
o tla ntsha boswila jo bo mo pelong ya gago. Ke ene yo o senatla. Ha o na le Jesu ga o boife Satane kampo mewa e bosula. Ga go tlhokege gore o boife sepe. A re boeleng ko go Jesu, re mo saleng morago, re obameleng mahoko a gagwe, re ikanyeng ene hela. Ditsala tsa me, re setse re itsile ka ga Modimo ka sebaka se se telele. Mme fela go na le dilo tse dingwe tse re sa di itseng. Satane o re fitlhetse boammaaruri ka go ba tlhoile Modimo, mme ka jalo o leka go re tsietsa. Modimo ke ra dilo tsotlhe, motlhodi wa tsone tsotlhe. O na le ngwana a le mongwe, ga a tsalwa jaaka batho ba tsalwa, jaaka monna a tsalwa. O karolo ya Modimo. Ga re ka ke ra bona Modimo, fela Modimo o ratile gore re o itse. Jalo wa romela morwa one mono lefatsheng leno go tla a tsalwa jaaka lesea. O tsetswe ke kgarebe, e seng ka ntlha ya monna, mme e le ka nonogo ya Modimo. Lesea leo la bidiwa Jesu, morwa Modimo. A gola, a tswa monna, a tshela le batho. O na le boitshepo, jaaka Modimo le boitshepo. O le phepa. Ka jalo ba ba neng ba mo itse ba bile ba mo rata jalo, ba ne ba itse Modimo ba bile ba o rata. Modimo wa re rata, fela o kgopisiwa ke dibe tsa rona. O rile go selo se le sengwe se se ka tlosang dibe tsa rona. Selo seo ke madi a motho yo o itshepileng. Jesu e ne e le ene fela yo o itshepileng. O nnile monna gore a tle a re tshololele madi a gagwe. O iteseleditse go pegwa mo setlharing, mme ka seo a swela rona e le setlhabelo sa dibe tsa rona. A bolokwa, ba mo tsenya mo phupung, mme e rile ka tsatsi la boraro a tsoga. E rile morago a boela ko legaeng la gagwe le Modimo. Selo se se sa kgamatsang ke se, Modimo le mowa wa one le morwa one ba bangwe hela mmogo. Ka ntlha ya seo, Modimo o mongwe mme o bile o boraro. Modimo o mogolo thata. Mowa one o tlala lefatshe lotlhe. Ga o ka ke wa tsenngwa mo dipitseng, le mantlo a boitshepo wa lekalela. O kae le kae gotlhe, mme ke tla lo bolelela sengwe se se molemo gagolo. O bile o kgona go nna mo dipelong tsa batho. O a re rata, mme o bile o rata go dira jalo. Fela ga o ka ke wa tsena mo dipelong tsa rona ha boleu bo le teng. Kgaolo ya ntlha e tla helela ha. Re etsa kgaolo ya bobedi.
Kgaolo ya bobedi. Re tshwanela go fetoga mo ditseleng tsa ga Satane ra dumela mo go Jesu. O tla tlosa dibe tse di mo dipelong tsa rona. Mme jaanong mowa wa gagwe o tle go nna mo go rona. O tla re nonofisa go gana bosula re dira bomolemo. O tla nna le rona ka dipaka tsotlhe a ba a re sireletsa. O tla tlosa poigo yotlhe mo go rona. O tla tlatsa dipelo tsa rona ka boitumelo. O tla re re swa a tsamaye le rona, a tseye mewa ya rona go isa ko legaeng la Modimo. Mme ko re tla nna mo boitumelong ka bo sa khutleng. Fa Jesu a na seka a re swela, re ne re tla tshwanela go ikamogelela kwatlhao ya rona mo molelong le Satane ha re swa. Mme fela Jesu o setse go re golola mo thateng ya ga Satane. Dibe di tlisa kgalego ya Modimo mo go rona. Mme ha re dumela mo go Jesu, Modimo o haposa bogale jwa one mo go rona. O tla phepagatsa dipelo tsa rona. O tla tshwana le rara mo go rona. O tla re thusa mo mathateng otlhe a rona. A re bueng nao gantsi. A re o lebogeleng Jesu. A re o lebegeleng mowa wa one. A re o lebogeleng dilo tsotlhe tse di molemo mo lehatsheng. A re khutliseng go tsholola madi le go dira ditlhabelo. Re sekang ra ba ra dirisa dipheko kampo go dira dilo tse dingwe tse di bosula. A re tlogeleng tsela ya ga Satane re lateleng Jesu ka esi. O tla nametsa dipelo tsa rona. A re itseseng botlhe tsa di diretseng batho botlhe. Leseletsa Jesu go phepagatsa pelo ya gago mo boleong jwa dibe. Ha o mo lopa jaanong, o tla tsena mo pelong ya gago. O tla go phepagatsa, a go nonofise go tlhabantsha bosula. Mo leseletse go go tlatsa ka boitumelo tsatsi leno.